Чӑваш Енре «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗ туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑри 23 лаптӑк ҫинче ҫул юсама палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра 13-шӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Чи пысӑккисенчен пӗри – Улатӑр районӗнче. Шӑмӑршӑ-Суйкӑн -Алтышево ҫул ҫинчи 8 ҫухрӑмлӑ сыпӑка тӗпрен юсаҫҫӗ. Хатӗрленӳ тапхӑрне вӗҫленӗ. Халӗ ҫул никӗсне ҫирӗплетеҫҫӗ, ун ҫине ҫулӑн пӗрремӗш сийне сараҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологипе ӗҫлеҫҫӗ. Кивӗ асфальта сая ямаҫҫӗ, ӑна вакласа вӗтетеҫҫӗ те ҫӗнӗрен усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлени ҫулӑн ҫирӗплӗхне тата усӑ курмалли тапхӑра ӳстерет. Ӗҫе пурнӑҫлама 186 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Подрядчик юсав ӗҫӗсене чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртать. 2019 ҫулта республика шайӗнче пурӗ 73 ҫухрӑм, регион тата муниципалитетсем хушшинчи ҫул-йӗре тӗпрен юсанӑ. Кӑҫалхи плана илес пулсассӑн ҫул-йӗр ӗҫӗсен планӗпе килӗшӳллӗн 48 ҫухрӑма яхӑн ҫул-йӗр тӗпрен юсава ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал ултӑ объект ҫинче Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри, Елчӗк тата Ҫӗмӗрле районӗсенче регион тата муниципалитетсем хушшинчи ҫул-йӗр юсав ӗҫӗсем ҫинче ҫӗнӗ тата чи лайӑх технологисемпе материалсем усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха та ӳстерме май параҫҫӗ. Наци проекчӗпе ҫулсем кӑна мар, тротуарсем, чарӑну вырӑнӗсем, ҫуран ҫӳрекенсем валли кӗперсемпе каҫӑсем хута ярӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.